Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi SQL Server 2025 kurulum için Google'u açıyoruz. SQL Server şuraya. SQL zaten geliyor ama ben hani size göstermek için SQL Server 2025 download diye yazdığınız zaman arkadaşlar SQL Server indirmeleri karşımıza çıkıyor. Bakın Microsoft'un sitesine girmeniz gerekiyor. Microsoft'un sitesine girdiğinizden emin olun. Yani bakın www.microsoft.com, bu sağ taraf önemli değil ama şurası bakın www.microsoft.com HTTPS yazacak. Farklı yerlerden indirmeyin arkadaşlar. Microsoft'un ürünü biliyorsunuz SQL Server. O yüzden Microsoft'un sitesinden indireceğiz. Şimdi burada tabii eski kalmış. SQL Server 2022 deneyin kalmış. Buna hiç tıklamayın. Bu muhtemelen unutmuşlar. Bunu belki değiştirecekler. 2025 yapacaklar ama buna hiç tıklamadan şöyle aşağı indiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada SQL Server 2025 hızlı yazıyor. Şimdi bu neden hızlı yazıyor? Aslında bu Express. SQL Server 2025 Express kurulumu için arkadaşlar bu link. İngilizce kullanıyorsanız eğer hani şimdi bu browser'da benim Türkiye'den bağlandığımı anladı muhtemelen IP'den ve TR'ye geçti direkt. Microsoft.com/tr yazıyor ve Türkçe adlarını yazdı. SQL Server 2025 bu normalde SQL Server 2025 Express. Şimdi burada hemen indirin linkine tıklıyoruz. Yani SQL Server 2025 Express kurmak için tıklayalım arkadaşlar. Evet. İndiriyor. Biz tıklar tıklamaz otomatik indirdi zaten. Buradan açalım. Evet geldi. Express. Bakın bunu çift tıklıyoruz. Admin olarak, admin hakkınızın olması lazım arkadaşlar. Administrator olarak bunu tıklamanız lazım. Yani benim admin hakkım olduğu için ben tıklayabiliyorum. Eğer admin hakkınız yoksa çalıştıramazsınız bu dosyayı. Mutlaka administrator hakkı alın. Ya da admininiz, sistem admininiz eğer iş yerinizdeyseniz sistem admininiz gelsin bunu kursun. Sizin zaten kendi bilgisayarınızda kullanıyorsanız admin hakkınız vardır. Bunu evet diye devam edeceğim. Şu şekilde de yapılabiliyor. Bakın şu admin simgesi yani administrator'ın bunu kurma yetkisi var. Burada yönetici olarak çalıştırdı diyebilirsiniz. Bu şekilde diyebilirsiniz. Ya da benim az önce yaptığım gibi çift tıklayıp buraya evet diyeceğiz. Şimdi kurulumu başlattı. Aslında ben tıkladım başladı. SQL Server 2025 Express Edition. Ben az önce dedim ya Express. Bu hızlı diye Türkçe'ye çevirmişler. Bu Express Edition aslında. Bunun kurulumu başladı. Burada Basic Custom Download Media var. Bizim eğitimlerde kullanacağımız arkadaşlar Basic çok kapsamlı. Basic dediğine bakmayın siz. Birçok temel fonksiyon var. Bunu kullanacağız. O yüzden Basic butonuna tıklıyorum. Şimdi burada diyor ki Your language Türkçe is not supported. Continue in English diyor. Şimdi burada kurulumla ilgili. Yani hocam ya ben SQL Server burada ben Türkçe karakter kullanamayacağım mı SQL Server'a? Türkçe kayıt atamayacağım gibi bir soru aklınıza gelir. Öyle bir şey yok. Türkçe kayıt atabileceksiniz. Türkçe karakterlerle tablolar içine kayıtlar atabileceksiniz. Bu sadece kurulumla ilgili. Yani kurulumu Türkçe değil İngilizce yapıyorum. Yapayım mı, devam edeyim mi diyor. Yes diyeceğiz. Mecburuz yani burada yes demeye. Yes dedikten sonra buradan accept diyorum. Sonra bakın nereye kuracağımı soruyor. Bakın ben default olan yeri değiştirmiyorum. Burada yalnız şuna dikkat edin. Ne kadar ihtiyaç varmış? Bu kurulum için arkadaşlar. Bakın başka şeyler de kuracak bu. Bir sürü yani bu SQL Server ile ilgili şeyler kuracak. 7582 megabayt yani 7,5 GB'tan fazla. 7,6 GB. Siz yine yani 8 GB minimum boş yer olsun bilgisayarınızda. Bu böyle dediğine bakmayın. Sizin bilgisayarınızda minimum 8 GB boş yer olması lazım arkadaşlar. Bu 7,5'tan fazla bir yer kaplıyor ve de başka dosyalar da gelecek. Temp dosyalar falan filan. Hani yarın bir gün internet kullandığınız zaman. O yüzden bilgisayarınızda 8 GB boş yer yoksa kuramazsınız. Bazen öğrenciler oluyor. Hocam kurulmuyor, edilmiyor. İşte benim bilgisayarıma kuramıyorum ben bunu. Hocam bunun nedeni işte nedir? Bilgisayarınızda yeterli yer yoktur. Bir de hocam şöyle sorular geliyor. Download size 727 MB. Diyor hocam nasıl 7582 MB'a çıkıyor? Şimdi bu sıkıştırılmış dosya geliyor. Açınca bunu zipli dosya gibi düşünün. Açınca bunu 10 katına çıkıyor. O yüzden en az 8 GB boş yer bırakın bilgisayarınızda değerli arkadaşlar. Bu önemli. Tamam. Kurulum yerini değiştirmiyorum. Bu CD yer olacak yani. Nerede kuracaksınız orada boş yer olması lazım. Benim var CD boş yerim. Install diyorum. Kurulum işlemim başladı arkadaşlar. Şimdi bu tabii sizin bilgisayarınızın ve internetinizin hızınıza bağlı olarak kurulum zamanı değişiyor. Ben şimdi videoyu burada duraklatıyorum. Bu indirme işlemi bittikten sonra kaldığımız yerden devam edeceğim.
Evet, videoyu durdurmuştum arkadaşlar sizin vaktinizi almamak için. Şimdi kurulum hem indirme hem de kurulum işlemi bitti. Yani az önceki işlemimiz aslında hem download hem install ikisini birden yapıyordu. Her iki işlemi de bitirdi. Ne yazdı bakın? Installation has completed successfully dedi. Yani bu ne demek? Kurulumunuz tamam. Şimdi bakın burada bitmedi. Bazı arkadaşlar hemen videoyu kapatıyorlar burada. Sakın kapatmayın. Daha bitmedi. Arkadaşlar SQL Server iki adımdan oluşuyor. Bir tanesi SQL Server'ın için gerekli core dosyalar o işte 7,5 GB'lık falan. Tamam mı? Onları kuruyor. Birinci adım bu. Şu anda biz birinci adım yaptık. İkinci adımda SSMS denen SQL Server Management Studio var arkadaşlar. Bunu kurmanız lazım. Şu anda bitmedi. İşte bazı arkadaşlar kurulum bitti diyor. Videoyu kapatıyor. Close diyor. Yani ve ondan sonra hocam açılmıyor falan filan. Ya videoyu baştan sona tamamen izlemeniz gerekiyor. Dolayısıyla önemli. Her adımını izleyeceksiniz atlamadan. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar install SSMS. Bu nedir peki? SQL Server Management Studio veya kısaltması SSMS nedir? Bu arkadaşlar bizim SQL Server'ı kullanabilmemiz için bir arayüz. Yani bir program. Evet, SQL Server kuruldu. Sistem dosyaları çalışıyor bir şekilde bilgisayarımıza yüklendi. Servisler, DLL'ler falan ama yeterli değil. Bizim bir ekran üzerinden veri tabanı oluşturmamız, tablo oluşturmamız, işte query oluşturmamız, işte kayıt atmamız tablolara, kayıtları select yapmamız, silmemiz, değiştirmemiz gerekecek. Bunlar için bize bir arayüz. Arayüz ne? GUI ya da program gerekiyor. Yani bizim kullanıcının, bizlerin yani user olarak bu veri tabanına veri atabilmek için bir arayüz gerekli. İşte o arayüzün adı SSMS. Bunu da kurmanız mutlaka gerekiyor arkadaşlar. Şimdi SSMS, install SSMS deyin. Tıklayın buraya. Bakın burada hemen karşımıza çıkıyor. Bu eskiden aşağılarda bir yerdeydi. Eski versiyonlarda. Bunu güzel güncellemişler. Başa almışlar. Mavi bir buton yapmışlar. Download SQL Server Management Studio SSMS 22 Installer diyor. Buna installer yani bu dosyayı tıklayacağız arkadaşlar. İndirdi. Açalım bunu. Bakın bu az önce şunu indirmiştik ve kurmuştuk. Sıra bunda. Bunu çift tıklıyoruz. Bunu da yine yönetici olmanız lazım. Evet. Çalıştırıyoruz. Şimdi Visual Studio Installer aracılığıyla kuruyor SSMS'i. Bu arada Visual Studio yüklü değilse onu kuracak sizde. Yüklüyse bunun üzerinden devam edecek. Siz takip edeceksiniz. Devam et, devam et deyip takip edeceksiniz arkadaşlar. Devam et diyorum. Visual Studio Installer üzerinden kurulum yapıyor SSMS'i. Yine burada da yükleme işlemlerini yapıyor. Ben yine videoyu durduruyorum. Yükleme işlemi bitince tekrar başlatacağım. Evet, aslında çok hızlı bir şekilde tamamladı arkadaşlar. Şimdi burada geldi karşımıza. Bakın burada yükleme ayrıntıları diyor. SSMS çekirdek bileşenler diyor. Çekirdek SQL Server Management Studio SSMS yani bileşenleri var. Hocam bazen öğrenciden şöyle aklına geliyor. Hocam burada hiçbir şey seçili değil. Burada nasıl gereken toplam alan 2,32 GB oluyor diyor. Bunun nedeni şu. Siz şu an zaten SSMS çekirdek bileşenleri kuracaksınız yükleye basarsanız. Tamam mı? Ama siz ekstradan ben yapay zeka yardımı isteyeyim, iş zekası isteyeyim, şunu isteyeyim, bunu isteyeyim diyorsunuz. Bakın büyüyor gerekli alan, gerekli toplam alan miktarı büyüyor. Bizim eğitimde kullanacağımız, eğitimlerde, derslerde kullanacağımız şey çekirdek bileşenler. Bunlara gerek yok arkadaşlar ama dileyen arkadaşlar hani kurabilir. Ben kendim daha sonra benim eğitim videolarımı izleyip bitirdikten sonra ekstradan ben şunları da hani kullanacağım diyorsanız bunları da şimdi yeriniz de varsa tabii. Bilgisayarınızda şimdi o deminki 7,5-8 GB'lık yere ek olarak bir de 2,32 GB yer olması lazım. Bakın yer çok önemli, tamam mı? Bilgisayarınızda bol bol yer olması lazım. SQL Server'ı kullanamazsınız yoksa. Hocam ucu ucuna getirdim değil. Yani burada mesela 2,32 diyor ya en az 2,5 GB şu anda 2,5 GB boş yeriniz olması lazım. Az önce 7,5-8 GB'tı. Şu an mesela gidin bakın bilgisayarınızda işte muhtemelen C'de bu. C'ye kurduysanız benim gibi 2,32 diyor ama siz en az 2,5 GB hatta 3 GB minimum yer olsun. Yoksa sıkıntı yaşarsınız açılmaz. Evet, burada indirilirken yükle seçili olsun. Default o geliyor. Değilse değiştirin buradan. İndirilirken yükle seçili olsun. Ve şu kadar yer boş olduğuna emin olduktan sonra da bakın C'ye kuruyor yine. Az önce kurduğumuz yer devam ediyor. Yükleye basalım. Kurulum işlemi başladı. Ben yine videoyu durduruyorum arkadaşlar. Kurulum bitince SQL Server'ı açacağız. Birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar videoyu tekrar başlattım. Sizin vaktinizi almamak için videoyu durdurmuştum. Yükleme tamamlandı yazdı. Kurulum hem indirdi internetten hem de kurdu SSMS'i. Yükleme başarıyla tamamlandı. Kalan dosyaları temizlemek için Windows'u yeniden başlatmanızı öneriyoruz dedi. Tamam dedim. Burada isteyen arkadaşlar Windows'u başlatabilirler. Daha sonra da başlatabilirsiniz. Çok acil bir durumu yok arkadaşlar. Installer'ı kapatıyorum. Bakın bunu kapattım. Bunu da kapattım. Şimdi
Close diyelim. Bunu da are you sure you want to exit diyor. Yes diyorum. Kapattım, çıktım. Şimdi buraya arkadaşlar Windows simgesine geleceksiniz. Buraya şu arama çubuğuna SQL Server yazın. SQL Server yazdığınız zaman bakın geliyor. SQL Server Management Studio geliyor. SQL Server yazmadan gelmiyor benim bilgisayarda. Sizde de öyle olabilir. SQL derseniz bu gelmeyebilir mesela. Hocam SQL yazdım gelmedi bende. Yanlışlıkla buna tıklarsınız falan. Hayır. SQL Server yazın. SQL Server yazarsanız geliyor bakın. SQL Server Management Studio 22 yazacak. Bu SQL Server Management Studio, bunun sürümü değişebilir. 22 olur, 23 olur, 24 olur. Önemli değil. Önemli olan şu. SQL Server Management Studio yazacak. Tamam mı? Simgesi de bu. Buna tıklayacağız arkadaşlar. Bakın açılıyor. Atla. Şöyle hesap oluşturabilirsiniz isteyen arkadaşlar. Atla ve hesapları daha sonra ekliyorum. Ben uğraşmak istemiyorum onunla. Hemen SQL Server açıp size göstereceğim açıldığını. Evet. Şimdi ben daha önce SQL Server'ın işte eski versiyonu 22 kullandığım için 2022 falan kullandığım için diyor ki SSMS'ten eski versiyonu kullanmışsın sen diyor. Ondan eski bilgileri içeri aktarmak istiyor musun diyor işte. 2019'da kullandım ben. Daha farklı versiyonlar kullandım ya da içeri aktarma diyor. Siz eğer ilk kez kuruyorsanız daha önce SQL Server kurmadıysanız hiç size bunu sormayabilir. Direkt bir sonraki adıma geçebilir. Ben daha önce SQL Server kullandığım için bana soruyor. SSMS de kullandım. İşte eski SSMS versiyonu 21'di sanırım. Ondan önceki 19'du. Şu anki versiyon SSMS 22. Karıştırmayın. Hocam SSMS 22 demek SQL Server 2025 değil, 2022 mi? Hayır. SSMS'in de kendi içinde versiyonları var arkadaşlar. SSMS 19, SSMS 21, SSMS 22. Şu anda SSMS 22. Şu anki versiyon SSMS 22. Yani 23 çıkabilir. Sorun değil. Bu SQL Server 2025 hala kullanacağız. Sadece SSMS'in versiyonu. O yüzden takılmayın. Ben şuradan aktarmak istiyorum. Daha önce kullandığım için o bilgileri aktarsın. Siz de daha önce kullandıysa aktar diyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ama hiç dediğim gibi ilk kez SQL Server kuruyorsanız bu ekran çıkmayabilir. Bundan sonraki ekran çıkabilir. İçeri aktar dedim ben daha önce kullandığım için. Bilgilerimi aktarsın. Evet, sunucu adı diyor arkadaşlar. Şimdi sunucu adımız ne? Bağlantı özellikleri, bağlantı dizisi. Şimdi bu eskiden direkt bilgisayarımın adı yazıyordu burada. Size belki yazıyor gelir. Değiştirirler böyle kurulum dosyalarını değiştiriyor Microsoft zaman zaman. Sizde bu dolu gelebilir. Dolu geliyorsa ne ala. Boş geliyorsa sıkıntı yok. Yazacağız arkadaşlar. Ne yazacağınızı şimdi söyleyeceğim. Ben size burada yazacağım. Benimle adım yazın. Bilgisayarınızın adını yazabilirsiniz ya da hiç uğraşmayın. Bilgisayarın adı yerine kısa yol var. Nokta. Nokta demek bilgisayarınızın adını o sistemden çekiyor getiriyor arkadaşlar. Windows'un sisteminden getirir. Localhost demek bu. Yani bilgisayarınız demek. Sizin bilgisayarınız neyse o. Ya da buraya uzun uzun adı. İşte benim bilgisayarımın adı Tiger. Ama ben Tiger yazmayacağım. Herkes de olan şeyde yazacağım. Daha jenerik, genel, daha popüler yöntem. Nokta. Sonra bakın slash'ın yönü önemli. Sola slash. Bu değil arkadaşlar. Bir de sağa slash var. Bakın bu değil. Sola slash. Sonra SQL Express. SQL Express yazın arkadaşlar. Tamam. Bu kadar. Bunu yazdıktan sonra burada sunucu sertifikasına güven var. Bu çünkü şu anda sunucu burada benim bilgisayarımda. Ben kendi bilgisayarımda ki sunucuya bağlanacağım. Güveniyorum tabii kendi bilgisayarıma. Başka bilgisayar değil. O yüzden güven dedim bunu. Ondan sonra bağlan diyeceğiz arkadaşlar bundan sonra. Şunlar gördüğünüz gibi bırakacaksınız. Default geldi. Bıraktım zaten ellemedim bir şeyi. Şuraya sadece nokta sola slash SQL Express yazdım. Şurada sunucu sertifikasına güven dedim. Bağlan diyorum. Evet, bakın bağlandı ve açıldı yani. Şu anda SQL Server 2025'e bağlandık. SSMS şu an gördüğünüz SSMS yani SQL Server Management Studio açıldı başarılı bir şekilde. Veri tabanına bağlandı. Bakın şu bağlandı. Görüyorsunuz burada. Ben bilgisayarım adı Tiger olduğu için Tiger diyor. Sizin bilgisayarınızın adı neyse o yazar burada. Slash admin. Kullanıcı adım da admin benim. Tiger slash admin. Siz de farklı yazabilir. Önemli değil. Neticede şunu gördüyseniz bakın bu ekran açıldıysa bağlandınız arkadaşlar. Tamam, başarılı bir şekilde. Bu kadar kolay. SQL Server 2025 kurulumu bu kadar basit arkadaşlar. Arkadaşlar videomu sonlandırmadan önce şu anda Udemy'nin en çok satan SQL kursu. Bakın SQL'de Udemy'ye girin arkadaşlar. Kendi gözlerinizle görün. SQL diye yazdığınız zaman ilk sıralarda gelecektir. Hatta şu anda ilk sırada bakın bu benim kursum. Şu an bahsettiğim kurs. Bu kursu indirimli satın alabileceğiniz indirim linkini açıklama kısmına, bu videonun açıklama kısmına koyuyorum. Linke tıklayıp indirimli bir şekilde bu kursa kaydolabilirsiniz. Bu kurs şu anda dediğim gibi Udemy'nin en çok satan SQL kursu durumunda. Tıklıyoruz bu kursa.
Bakın burada kurs hakkında bilgiler mevcut. Kurs çok detaylı. 15 saat uzunluğunda bir kurs. Şu anda YouTube'daki SQL eğitimim arkadaşlar sizleri SQL ile tanıştırıyor. SQL'in temel birçok özelliklerini öğreniyorsunuz. Sağlam bir temel atacaksınız. Ama ileri seviye ve çok detay konular profesyonel bir şekilde bu kursta anlatılıyor ve çok uygun fiyata satın alabileceksiniz. İndirim linki bu videonun açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Satın alabileceksiniz indirimli bir şekilde bu kursu. Sizler bu kursta neler öğreneceksiniz arkadaşlar? Veri tabanı nedir? Tablo nedir? Bunların hepsini anlamını öğreneceksiniz. Klasik konular var. Artı ileri seviye konular, join işlemleri var. Left join, right join, inner join bunları detaylı öğreneceksiniz. İşte foreign key nedir? Primary key nedir? Bunların detayını öğreneceksiniz. Transaction'ları öğreneceksiniz. TSQL'i öğreneceksiniz. Çok detaylı konular var arkadaşlar. Ve sizler bu konuları öğrendikten sonra son bölümde bakın şurada son 7-8 derste de örnek Northwind isminde örnek bir veri tabanı üzerinde profesyonel bir veri tabanı arkadaşlar. Bu eğitim amacıyla hazırlanmış. Bunu otomatik kendi bilgisayarınızda oluşturacağınız script'i ben burada sizlere vereceğim. Kurs sırasında bunu çalıştıracaksınız. Otomatik profesyonel bir veri tabanı oluşacak bilgisayarınızda. Çok fazla yer kaplamıyor, merak etmeyin. Bu profesyonel veri tabanı üzerinde ne yapacağız arkadaşlar? Microsoft tarafından eğitim amacıyla hazırlanmış bir veri tabanıdır bu. Profesyonel bir veri tabanıdır. Kurallara uygun hazırlanmış. Bu veri tabanı üzerinde query'ler yazacağız. Gerçekten böyle detaylı, zor seviyede, ileri seviyeye yavaş yavaş adım adım ilerleyerek bu ne yapacağız? Konuları öğrendiğimiz ilk bölümlerde öğrendiğimiz konuları pekiştireceğiz arkadaşlar. Bu Northwind üzerindeki örnekleri yaparak. Ayrıca arkadaşlar son olarak bakın burada ileri seviye konseptler kısmında ChatGPT kullanarak tablo oluşturma ve SQL sorgulara yazma örnek bir uygulama yapıyorum burada. Yani ChatGPT'den nasıl destek alabilirsiniz? Tablo oluşturmada ve SQL sorguları yazmada bunu da anlatıyorum son bölümlere doğru geldiğimizde arkadaşlar. Evet, hepinizi kursa bekliyorum. Dediğim gibi kursun indirimli kayıt olma linki bu videonun açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.